1980 шықәса раԥхьа 1919 шықәса жәабран 27 рзы иҭыҵит аԥсуа милаҭ газеҭ «Аԥсны» актәи аномер. Ари акрызҵазкуа асимвол ҵакы змоу хҭыс дууп. Иара уи амшгьы ԥхьаӡоуп Аԥсны ажурналистцәа рзанааҭтә ныҳәамшны. Агазеҭ «Аԥсны» аԥсуа публицистика ашьақәгылара анымҩаԥысуаз аамҭазы уи аҿиараҿы ароль ду нанагӡеит, аԥсуа журналистикеи алитературеи ирхыҵхырҭоуп. Раԥхьатәи аԥсуа газеҭ ишьҭнахуаз атематика аҵареи арккареи, амилаҭ школқәеи ахатәы бызшәа аиқәырхареи акәын. Иахьазы актуалра зҵоу ахатәы бызшәа аиқәырхара апроблема шәышықәса раԥхьагьы иқәгылан. Уи дыршаҳаҭуеит агазеҭ «Аԥсны» аԥсуа сахьаркыратә литература ауасхыра азышьҭазҵаз Аԥсны жәлар рпоет Дырмит Гәлиа хкы рацәала истатиақәа. Дырмит Гәлиа иаԥшьгамҭақәа ируакны иҟоуп амилаҭ газеҭ «Аԥсны» аԥҵара. Шьарда иазааԥсаз, насгьы редактор хадасгьы иамаз Дырмит Гәлиа иоуп аԥсуа жәлар Аԥсны имҩаԥысуази уи анҭыҵ иҟази ахҭысқәеи, иара убас ижәлар зыргәамҵуаз азҵаарақәеи урҭ рыҟны ирыдыркылаз аӡбарақәа зныԥшуаз ажәабжьқәа ауаа реилкаара алшара рызҭаз. Ицахьоу шәышықәса рахь ухьаԥшны, ҳмилаҭ газеҭ заҵәы «Аԥсны» ахыҵхырҭеи иахьатәи аҭагылазаашьеи ҳаиҿцәажәараҿ дазааҭгылеит аԥсуа поет, иахьатәи аамҭазы агазеҭ «Аԥсны» аредактор хада Енвер Ажьиба. Мшыбзиақәа, Енвер Владимир-иԥа. Иахьатәи аамҭазы изеиԥшроузеи агазеҭ «Аԥсны» аҩныҵҟатәи аԥсҭазаашьа, иарбан тиражу иамоу, иара аусура шԥашьақәгылоу? Абри агазеҭ ԥыхьанатәгьы аахыс иахьа уажәраанӡагьы абарҭ амилаҭтә культура аусзуҩцәа, амилаҭтә кьыԥхь аусзуҩцәа, аԥсуа шәҟәыҩҩцәа ирыӡрыжәырҭаны ҳәа, кузница кадров рымҳәо, убас ирыԥхьаӡон абри агазеҭ. Иахьа дыҟамзар ҟалап шәҟәыҩҩык еицырдыруа, абра ҩымҭақәа ркьыԥхьра акәым аус зымуцыз, ԥышәак раҳаны идәылымҵыз дыҟамзар ҟалап, убри аҟара абри агазеҭ доуҳа мчык амоуп. Иаднаԥхьалогь рацәан, ари агазеҭ алшамҭақәа уанрызхәыцуа, ҳәарада, хәыҷык аԥхьаҩцәа иаҳа иацәмаҷхо иахьалагаз анубалак агәыхь унаҭоит, аха ҳгәыӷуеит урҭгьы аамҭала русхап ҳәа. Абас шәымбо, иаашьҭухыр уажәы Уасил Аҩӡба агазеҭ «Аԥсны» ҳәа иҭижьхьеит, 19 шықәса аԥхьа ианалагоз инаркны, хышықәса ирҭанагӡо. Ианаашьҭухлакгьы убысҟантәи рҩымҭақәа, убысҟан икьыԥхьуаз, ишцәырҵыз, изнысыз амҩа зегьы убоит. Абас еиԥш ҳкьыԥхь уаанӡаӡагьы акыр шықәсаӡа еиԥш, аантәи аамҭақәа рзынгьы абас иҳамазҭгьы, иахьа даҽакала ацәажәара ҳалшон, аха усгьы, иаша шәасҳәап, ҳара ҳмилаҭ маҷи, нас иҳақәыӷәӷәаз амчқәа жәдыруеит, Қырҭтәыла инаркны, егьи ажәытә ҭоурыхла Аԥсны иақәымлоз џьысшьоит, аха еиқәханы шәышықәса ахыҵны 200 шықәса ирҭалеит абри агазеҭ. Агазеҭ адаҟьақәа рҿы аԥхьаҩцәа ирыдыжәгало аматериалқәа зызкуи, насгьы жанрла реилазаашьа зеиԥшроуи? Ари ҳәынҭқарратә газеҭуп, ари аминистрцәа реилазаара газеҭуп, убри аҟынтәи ҳара иаҳуалуп Аԥсны иахьа аполитика аганахьала имҩаԥысуа. Ари агазеҭ амҽхак рзалшарым, аха иахьынӡазалшо иахьа Аԥсны аиҳабыра рыҩнуҵҟала Аԥсны имҩаԥысуа ахҭысқәа иахьынӡоу ианҳарԥшуеит, уи актәи адаҟьа, аҩбатәи аныҟоу ыҟоуп. Егьыс Аԥсны абри аԥсҭазаара имҩаԥысуа иахьынӡоу, ҳамч ахьынӡанеиуа, ҳнапы ахьынӡанеиуа ианҳарԥшыр ҳҭахуп. Аиҳабыра газеҭуп, аполитика мацара акәымкәа, иаҳзаазго ыҟоуп, ирацәоуп, аҭоурых ара иҳамоуп, ара алитература ҳкьыԥхьуеит, ара акультура, аԥсҭазаара. Аинформациатә технологиақәа раамҭазы еиҳа аԥыжәара аиуит аелектронтә ҭыжьымҭақәа. Убри инамаданы, агазеҭ азҿлымҳара мыӡырц азы, уи адаҟьақәа рахь иалажәгалома иахьатәи аамҭа иақәшәо ҿыцрақәак? Компиутер, интернет, ари усгьы аус шауа жәбоит. Убриаҟара иԥырны ԥхьаҟа ицоит, хьӡашьагьы ыҟамкәа убас иҟоуп. Аинтернет интернетуп, аха ателехәаԥшра, арадио иахәаԥшуа иаҳа ирацәоуп абри иаԥхьо раасҭа. Убри аҟынтәи ҳара даара ҳазхәыцхьеит, иҟаҵатәуи, ари агазеҭ мацароума, агазеҭ уаҩы данаԥхьа ашәҟәгьы даԥхьоит, ажурналгьы даԥхьоит. Ҳара аинтернети ателехәаԥшреи мацара ала ҳаԥсҭазаара шьақәҳаргыло ҳалагар, ҳгазеҭ ҳамыԥхьар, ҳжурнал ҳамыԥхьар, ҳашәҟәы ҳамыԥхьар, уи сыздыруам анаҩс ҳшыҟало, избанда абас зхатәы акажьра иалагаз, изымхьчаз рами, ҳамдыруа адунеи аҟны империа дуӡӡақәа еилаҳахьеит, империа дуӡӡақәа ыҵхьеит. Ҳара ҳмилаҭ изламаҷу ала, зегь раԥхьа иргыланы, досу ҳаҩнҭақәа рыҟны ҳхәыҷқәа ҳааӡароуп аԥсышәала. Уажәы усгьы зегьы, хәыҷгьы дугьы, телефон аркуп, узадгаӡом, аха иахьынӡауа ахәыҷқәа ашәҟәқәа рыдгылатәуп, иахьынӡауа иқәра ишаҵанакуа, ажурнал иқәра иаҵанакуа ыҟазар идгылатәуп. Убыс ҳара ҳхала, ҳара ҳбызшәа агьама ҳхәыҷқәа ирылаҳмааӡар, усгьы ҳиааира иаҿу абри иахьатәи ҭагылашьа ыҟоу жәбоит иаҳиааицәоу. Ирымоума алшара егьырҭ араионқәеи ақалақьқәа рҿы агазеҭ «Аԥсны» аԥхьара? Агазеҭ Атираж аибашьра ҟалаанӡагьы уи ари апартиа система аныҟаз 2000-ла ирҳәоит, 17 000 аҟынӡагьы атираж ыҟан, аныҟаз ыҟан рҳәоит. Аха иахьа ҳара шәҟәыла, быргьшәылагьы ҳаԥхьаӡоуп, 1000 иҵамкәа иҭҳажьыроуп, иахьатәи ҳаамҭа иҟоу уахәаԥшны 1000 иҵамкәа иҭҳажьыроуп, аха убрынӡа ҳанзымнеиуа ауп, избан акәзар, ҳара уажәы агазеҭ зыҭҳажьуа убригьы хаала, мчыла анапаҵаҩцәа рылоуп. Ԥыхьатәи аамҭа аредактор иоума, аредакциа аусзуҩцәа роума, рхы-рыԥсы аҭаны абри агазеҭ еиҿкааны ишԥаҟаҳҵари ҳәа акәын хыс иҟаз. Избан акәзар, усҟан қьаад аҭахуп, арик аҭахуп, арик аҭахуп, изаазго ыҟан, аимадара ыҟан, усҟан аимадара аԥошьҭа ҳәа изышьҭаз иршон, иргон. Иахьа аредакциа убас иҟоуп, анапаҵаҩра ҳара имҩаԥаҳгароуп. Ҳқьаад ҳара ҳашьҭазароуп, ҳавторцәа ҳара ҳрышьҭазароуп. Ԥыхьанатә аахыс аус зуазгьы абри аԥсҭазаара иалаԥшхьоу акьыԥхь ҳампыҵыӡаа ицар, иарбан рыцҳароу ҳазҭагылоу, абарҭ азгәаҭаны ҳредакциа аусзуҩцәа иахьа уажәраанӡа ирылшо ҟарҵоит. Иарбан ҭыԥу иааннакыло агазеҭ «Аԥсны» еиҵагылоу ажурналистцәа ҿарацәа рзы? Сара абра аус зуеижьҭеи, абри ачымазара ҿкы ҳалалаанӡа Екатерина Бебиаԥҳа ажурналистика афакультет иҭоу астудентцәа лыманы даҳзаалон, традицианы иҳамоуп, шықәсык ахь ҩынтә-хынтә абра аиԥыларақәа мҩаԥаагоит. Насгьы акырынтәи дара рҩымҭақәа ҳзаарго, дара ирызкны ҩба-хԥа даҟьа анраҳҭо назыҟаҳҵо ауп рсахьақәа анҵаны, уигьы ргәы шьҭнахуеит ҳәа сгәы иаанагоит. Реиҳабацәа, акультура аҟны, аҟазара аҟны аума, ажурналистика аума, убарҭ атрадициақәа ирымоу ирыхәаԥшны, абри адунеитә цивилизациа бзиагәышьоуп, аха демократиа ҳәа ак цәырҵит, уи ибзиагәышьоуп, аха иҟоуп ҳара ацивилизациагьы, лагьы, адемократиалагьы аԥсуара ҳәа аԥсуа дзышьҭаз еиҳау сара акгьы ыҟаны избаӡом. Убри иахьынӡоу аԥсуара, уи аныҟәгара убриаҟара ахьанҭарақәа аҵоуп, аха убри ахьанҭара иацәымаашьакәа иахьынӡоу аԥсуала ихәыцуа, аԥсуала ихәыцуа иҟалар сҭахуп ҳаԥсуа ҿар. Шәаԥхошьара уама, ҳҿар дара шыԥшӡоу еиԥш, дара шыбзиоу еиԥш, рыбызшәа гәыбылра аркыр сҭахуп. Енвер Владимир-иԥа, иҭабуп ҳаицәажәаразы. Агазеҭ «Аԥсны» аредакциеи аусзуҩцәеи ишәзеиӷьаҳшьоит шәнапы злаку аус аҿы ақәҿиара дуқәа.